Vamos a ver cómo es el aspirador soplador de mano de la casa Minthouz, que en teoría es muy potente. Eran 16.000 pascales de potencia y tenía las dos funciones y con diferentes velocidades. Vamos a ver cómo es. Cuidadito. Ah, mira qué bien. Llega con bolsa también. Estupendo. Guía de inicio rápido. Inglés, alemán, francés, español. Vale, perfecto. Bueno, yo no lo he cargado, entonces vamos a ver cómo llega. Si tiene un poquito de carga, aunque sea. Una bolsa de loneta con una asa bien cosida. Cremallera para todo alrededor, perfecto, estupendo para llevarlo en el coche. Vamos a ver el aparatito. Sacamos con cuidado que hay cosas, pues, accesorios. Y ahora sacamos esta otra. Otro más. No que no se nos caiga nada por ahí y que no se nos quede nada en medio. Aquí hay un filtro EPA, supongo, y ya está todo. Así que vamos a retirar esto también. Bueno, aquí tenemos el juguete. Pesa un poquito. Pensaba que quizás sería más grande, o sea que está estupendo de tamaño. Lleva un protector aquí de plástico, luego ya lo quitaremos. Aquí lleva un precinto con una tapa que lo cubre. Y la parte de atrás está, desde luego está muy bien hecho, ¿eh? Aquí tenemos la entrada USB, o sea que tendremos que tener, bueno, supongo que lo mismo no trae cable, es un USB-C, por tanto nos servirá cualquier cable de carga que los habituales de los teléfonos móviles. Un cepillo ancho, un filtro EPA por aquí, un cepillo finito y suave, y aquí, vale. Esto es un soplador que también nos puede servir para hinchar colchonetas o algo por el estilo. Y este otro es otro cepillo, también es suavecito, más fino, y este había leído que era retráctil, así que imagino que debe tener, eso es, un botoncito. Lo echamos atrás, lo sujetamos atrás y utilizamos solo la parte delantera para aspirar donde sea. Vamos a ver el aparato. El aparato ya lo podemos utilizar así directamente o le vamos añadiendo lo que queramos. A ver, en este caso tenemos esto que son ovalados y por tanto encajan aquí perfectamente. Y luego tenemos estos otros que son redondos y por tanto, como es soplador, irá en la parte trasera. Supongo que será así. Aquí entra y este otro, eso es, encajaría así. Ahora, realmente no es que tenga dos botones con las diferentes funciones. Lo que sí que miraré es qué diferencia hay entre este filtro y otro que estoy viendo que tiene aquí dentro. Entonces, esto otro que tenemos aquí es un botoncito para abrir el tapón que despeja. Aquí tenemos una silicona, bien, el tapón que despeja la cubeta de los desperdicios. Por tanto, esto lo vaciaremos y ya está. Y esto otro que tengo aquí, esta tapita, cuando succiona, se abre, se levanta,
para que entre lo que sea, pero se cierra para que no pueda salir. Cierre perfecto. Y aquí un símbolo de luz. Un símbolo de luz. Aquí sí, pues se ve una luz aquí. Bueno, pues vamos a ponerlo en marcha directamente. Ni lo hemos cargado ni nada, pero bueno, vamos a hacer una pequeña prueba. Si vemos que no tiene carga, pues lo ponemos a cargar el tiempo que nos indique y listo. Y aquí tenemos otro embellecedor más, perdón, protector, no embellecedor. Y aquí hay dos botoncitos, no sé si con la luz se verá. Aquí tenemos un botón de encendido y aquí tenemos un botón de luz, o sea que este botón encendería aquí debajo. Sí que lo enciende, sí. Mantenemos pulsado un par de segundos y se apaga. Vamos a ver. Pues mira, está 100. 100 es la carga que tiene actualmente. Potencia máxima o potencia económica. Y ahora mismo tenemos por aquí la aspiración y por aquí el soplado. Así elegimos por un lado o por otro. Lo podemos utilizar con una mano como queramos y nos va indicando lo que nos queda de batería. Yo ya pensando en... Bueno, vamos a hacer una pausa, pero no quiero meter la pata. Para abrir aquí, bueno, tenemos una indicación de un candado cerrado, un candado abierto. Por tanto, giramos y se nos abre. Y esto es súper... es que iba a decir metálico. Dudo que sea metálico, pero sí que hay zonas que deben serlo, porque es que tiene todo el aspecto y tiene un cierto peso, ¿eh? Vamos a ver. Mira, aquí tenemos también VCO 12 y aquí lo mismo. No, VCO 12 1, este es el 1 y este es el 2. Vamos a ver cómo es. Sí, esto debe ser un... Eso, giramos un pelín y simplemente tenemos uno de recambio. Pues esto me gusta. Esto está muy bien porque en el momento que esto lo lavas, normalmente este tipo de filtros, los filtros EPA, que son para lo más fino, los ácaros y el polvo, todo lo que es más fino, directamente se quedan aquí. Y estos suelen ser lavables directamente debajo del grifo, pero luego es muy importante que lo dejemos secar. Entonces, claro, hasta que no esté seco del todo no podemos utilizar de nuevo el aparato, a no ser que tengamos un recambio. Por tanto, un punto muy bueno. Vale, esto tiene aquí, tiene una ranura aquí que debemos hacerla encajar aquí, justamente, que tiene un pequeño saliente. Entra, gira y ya se queda cerrado. Y aquí simplemente lo encajamos, volvemos a la posición de antes, que estaba en abierto, cerramos y hacemos la prueba del algodón con unos granos de arroz. Vamos a ver, vamos a encenderlo. Lo vamos a hacer sin utilizar cepillo, simplemente viendo a ver qué tal va esto. Con la posición más suave. Bien, perfecto. Aquí no sé si se ven todos los granos dando vueltas. Paramos, abrimos y soltamos de nuevo los granos. Ahí queda uno. Y vamos a probar ahora con la máxima potencia. A ver, bueno, supongo que sí, con la floja funciona.
Pues perfecto. Esto se abre y se cierra estupendamente, ¿eh? También es un punto, porque cuando llegas a la basura directamente haces así, abres y sueltas. Ya está. Y si algo se ha quedado por ahí suelto, lo sacamos. En este caso tenemos un granito de arroz ahí abajo. Ya está, ha salido con un golpecito. Pero el depósito es chiquitín, pero suficiente para recoger las migas, cualquier cosa del coche. Pues me gusta el aparato. Lo vamos a bajar al coche y le vamos a dar... Aquí tiene una pequeña rejilla. Eso está bien también, porque fíjate, un grano de arroz... Me pasó con uno, con un aspirador haciendo una prueba, y se metió un grano de arroz y se fastidió todo el motor. Si es que... Bueno, hay que hacer las cosas con cuidado, simplemente. Bueno, pues tiene una pinta fenomenal. Voy a probarlo durante unos días a ver qué tal aguanta la carga. De momento lo primero que voy a hacer es cargarlo a tope. Y luego, mira, vamos a probar lo de la luz. Bueno, aquí casi no se ve, pero si aquí tuviéramos ahora mismo la luz más oscura, pues nos ayudaría. Pues bueno, he visto algunos con más accesorios y sinceramente me parece que tiene lo que debe tener. Me ha gustado mucho lo de que tenga el doble filtro EPA de repuesto. Hay algunos que son muy finos y mira, llega hasta una anchura, es decir, puede entrar en una colchoneta hasta aquí o hasta aquí, dependiendo de cómo sea, o hasta aquí. No necesitas más, porque si no luego tienes el follón de aparatitos. Bueno, vamos a ver las instrucciones, a ponerlo a cargar y comentamos qué tal nos ha parecido dentro de unos cuantos días, ¿vale?
Vamos a hacer la review de este mini aspirador. El embalaje está bastante bien, un buen acabado, todas las características que pueden encontrar en el reverso. Vamos allá. Lo primero que vemos es una funda, las instrucciones, la fundita de lona que está bastante bien, con asa para meter el aspirador y todos los accesorios. Tenemos un primer cepillo y aquí está el cuerpo principal de la aspiradora metido en su plastiquito. Esta es la parte trasera que se utiliza como soplador. Se le conecta un tubito que no sé si se va a salir ahora o no, y consigue que tengas la función de soplador. No es un soplador muy potente, pero en definitiva aprovecha el flujo de salida de aire del aspirador para su uso como soplador. Luego dentro de este cartón encontramos otro cepillito pequeño de aspiración. Bueno, ese creo que no es de aspiración, debe ser para incorporar al soplador. Un filtro de repuesto y el cepillo principal. Aquí lo podéis ver ya con el cepillo principal montado. Bueno, la verdad es que está bastante bien. Los materiales son muy buenos.
È bloccato.